الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Wassalatu wassalamu ala sayyidil arabi wal ajam wa ala alihi wa ashabihi yanabi'il ulumi wal hikam. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma birahmatika ya arhamar rahimin. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, al jannatu masyakatun ila arba'ati nafarin, talil Qur'an, wa hafizil lisan, wa mut'imil ji'an, wa ta'imina fi syahri Ramadan, amma ba'du. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena mana kudrat dan iradatnya jualah, sehingga kita di sini dapat berkumpul, tujuan kita sama atau niat kita sama, yaitu mengerja perintah Allah, mengerjakan sembahyang subuh sekaligus berjamaah, dan lagi diisi seterusnya dengan tausiah atau ceramah agama. Alhamdulillah, salawat serta salam kita tidak lupa marilah kita curahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, dan salawat yang kedua kalinya marilah kita haturkan kepada keluarga-keluarga beliau, sahabat-sahabat beliau, pengikut-pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Di sini ulun terlebih dahulu minta maaf jika ada kata-kata ulun ada terdapat kesalahan, baik itu disengaja maupun tidak disengaja, ulun minta maaf. Hadirin dan hadirat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, subuh ini kita menyambung minggu semalamnya, yaitu membicarakan tentang masalah surga itu rindu kepada empat macam. Jadi, surga itu rindu kepada empat macam. Yang pertama yaitu talil Quran, orang yang senantiasa membaca Al-Quran. Sudah pembahasannya minggu semalamnya. Nah, lalu masuk lagi yang kedua, surga itu rindu kepada wahafizil lisan, orang yang senantiasa menjaga lidahnya. Ini sudah jua penjelasannya, tapi belum habis lagi. Nah, jadi apabila kita ingin dirindui oleh surga, maka hendaklah lidah kita, kita jaga. Jangan sampai lidah kita, kita gunakan ke tempat yang salah. Jangan sampai. Nah, lalu bagaimana caranya menggunakan lidah kita supaya arahnya yang benar? Di dalam kitab Penawar Bagi Hati itu dijelaskan. Dan ada lagi di dalam kitab Hidayatus Salikin, isinya kurang lebih jua. Bahwasanya yang paling tepat lidah kita, kita gunakan yaitu membaca Al-Quran atau membaca hadis-hadisnya Rasulullah, atau membaca zikir, atau membaca sholawat, atau membaca istighfar, atau mengeluarkan kata-kata yang memberi faidah. Apabila mengeluarkan kata-kata tiada memberi faidah, maka disuruh badiam. Karena orang yang pendiam itu akan selamat. Kebanyakannya tuh orang nang badiam tuh selamat. Nang orang banyak pandir, kebanyakannya kada selamat. Di antaranya nang kada selamat di dalam dunia dahulu. Pandir terus, muyak urang. Bilanya salah pandir, tapak urang di muha tuh. Dunia atau apalagi di akhirat. Makanya yang banyak menjerumuskan seseorang itu masuk ke dalam neraka dengan sebab lidah kebanyakannya. Nah, ini Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan lidah kita supaya kita gunakan yang bagus-bagus. Baik itu kita atau istri kita atau anak-anak kita atau minantu-minantu kita atau cucu-cucu kita. Jangan sampai kita menggunakan lidah, yaitu salah gunakan, seperti menyambat orang lain atau mengadu domba orang lain. Ini bahaya besar. Menyambati orang lain kada gampang-gampang dosanya nitu tuh. Apalagi nang disambat ulama. Wah, banyak pian ulama kana sambati urang banyak. Banyak nitu tuh. Kanapa urang ni manyambati ulama? Karena urang ni kada katuju anu ulama. Amun urang katuju anu ulama, walaupun ulama tu ada salah, ditutupiakannya kasalahannya. Tapi bila urang ni kada katuju anu ulama, ulama tu ada salah, nang halus-halus dikuit-kuitnya, dikaluarakannya. Ayo, pian. Han. Di antaranya bahaya urang nang manyambati urang lain. Ketika ruh handak kaluar daripada jasad, maka urang ini kada kawa mangucapkan kalimah la ilaha illallah. Ini di akhir hayat tu bahayanya, Kak. Makanya Rasulullah melarang kepada umatnya jangan sampai menyambati urang lain. Ini bahayanya ketika ia menghadapi kematian, tidak bisa mengucap kalimah la ilaha illallah. Nang anak mandikirakan di talinga sudahnya. Nang cucu mandikirakan sudahnya jua. Minantu mandikirakan di talinga tuh sudahnya jua, kada mau jua. Ujar nang anak, "Ma, iringi ulun, Ma, lah. La ilaha illallah." La, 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 la. Nang rasanya gulu nih nah, kaya dikacak. Takang kada kawa napa-napa lagi. 10 kali mandikirakan kada mau taucap. Kecuali bila handak kau mengucapkan kalimah la ilaha illallah sebelum mati, minta ridho, minta halal, minta ampun kepada urang nang kana sambati. Ini nih, carii ke rumahnya, katuk lawang, ucap salam, dibukai oleh nang tuan rumah, dijawab salam, "Tolong ka rumah nah, tu mama ulun tu pida ubah sudah, hadiriakan." "Kanapa ja takanu aku? Pada tu guru si anu tu ada. Didangar-dangar kuitan ulun ada salah anu sampian." Nah, hakun ai datang. Sudah datang, ujar nang besangkutan tadi, "Oh, umanya si anu. Ayu ha, bilanya sudah sampai waktunya, ayu ha, bulik ha lagi." Nang napa ada salah nih, ikam anu aku, aku ridaakan haja, aku ampuni ikam. Nah, lalu nang anak mandikirakan baasa pulang. La ilaha illallah. Hanyar kawa maucap kalimah la ilaha illallah. Nah, ini nih. Orang yang mengucap kalimah la ilaha illallah di akhir hayatnya, kada barataan umat Rasulullah kawa, pian. Urang-urangnya haja nang kawa. Nang kawa maucap kalimah la ilaha illallah di akhir hayatnya, urang yang senantiasa menjaga lidah. Ini nang kawa tuh. Nang kada bairit-iritan lagi tuh. Bairit-iritan ngarannya nang sawat nang, "Ma, iringi ulun, Ma lah. Bah, iringi ulun, Bah lah." Tuh bairit-iritan ngarannya. Nang kada bairit-iritan, nang garing sudah, batis sudah tahunjur, tangan sudah tahunjur. Muntung haja kawa lagi nah. Nang mangaluarkan kata-kata, tapi suaranya tuh kada tapi jelas kada lagi jua. Tapi kalimah la ilaha illallah lancar dibaca. Wah, ayo pian. Ada nang sampai nang terakhir, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Ranai langsung meninggal. Ayo pian. Nah. Jadilah siapa nang handak di akhir hayatnya kawa mengucap kalimah la ilaha illallah, jaga lidah jangan sampai katuju manyambati urang lain atau mengadu domba urang lain. Bilanya ada sejenis seperti itu, maka surga rindu kepadanya. Ini nang kedua. Dan lagi apabila orang itu senantiasa menjaga lidahnya, maka orang itu dipastikan oleh orang-orang soleh, dipastikan oleh buhan para wali-wali Allah, bahwasanya orang tu nantinya di akhir hayatnya mati dalam keadaan husnul khatimah. Ayo pian. Inya nang di akhir hayat ni nang iya penesnya. Nang selamat kadanya tuh di akhir hayat. Banyak pian ahli ibadah, waktu sigar luar biasa ibadahnya, tapi di akhir hayat iman melayang. Banyak sejenis nang kaya itu. Banyak jua waktu inya sehat, manggawi maksiat luar biasa, tapi detik-detik ia mau mengeluarkan ruhnya, matinya dalam keadaan husnul khatimah. Banyak sejenis nang kaya itu. Ayo pian, kada gampang-gampang nih. Banyak nang urang ahli maksiat sakalinya di akhir hayatnya mati dalam keadaan husnul khatimah. Banyak nang urang ahli ibadah, tapi di akhir hayatnya mati dalam keadaan su'ul khatimah. Tuh banyak. Inya nang di akhir hayat tuh nang iya. Jadi jangan himung nang urang nang paibadah nang banyak luar biasa tuh, jangan himung. Belum lagi, belum lagi. Ini banyak banar pinda himung. Puasa tunai sabulanan, nang kabiasaan kada tunai, tunai, himung banar. Sambahyang sunat tarawih, himung banar, parak sudah tunai nih, berapa hari lagi? Ampat kah, tiga kah? Hari apa jua nih, araya? Jumat kah, Sabtu kah? Jumat Sabtu kah? Di tanggal haja pinda balain, di almanak ada hari Jumat, ada hari Sabtu. Amun di rumah ulun hari Sabtu, tanggalnya tanggal Muara Kudus. Muara Kudus, ulun dipasani ulih paguruan, ujar paguruan, lah bila inya manukar tanggal, bilanya lain daripada Muara Kudus, jangan ditukar. Karena Muara Kudus tu tentang buhan ahli hisab barataan nang sudah terbukti, sudah jarang luput, jarang. Kabiasaannya tu jarang luput. Jadi diamani paguruan nukar nitu pang. Dilihati almanak di rumah mintuha hari Jumat. Dilihati di rumah saurang hari Sabtu. Nah, berarti mintuha lawan minantu ni balain nih. Tanggalnya haja pang balain, hidup bulannya. Tapi urangnya tatap ai. Ayo pian. Tasarah haja. Tasarah pian haja nang mana hati senang. Pian senang hari apa? Hari Jumat adakah haja didangar? Didangar ada hari Jumat, tasarah haja. Bila hati asa senang, ayo ha situ. Tapi bilanya hati asa kada kapingin, kada usah. Tapi lah nih, tapinya nah, bila inya hari Jumat, jangan sampai bamamakan di luar hari Sabtunya. Baroko jangan tipus-tipus, nyur ka hulu nyur ka hilir. Kasihan urang nang bapuasa. Ini mantang-mantang hari Jumat, uma. Makan wadai di papalataran. Kami araya jua, buhan situ araya. Ayuha badahulu, kada jadi masalah. Nang jadi masalah nang pinda bamamakan batampai-tampai anu urang lain. Itu gawian urang nang zaman jahiliyah. Ayo pian. Rasulullah mengerjakan puasa, baik itu puasa wajib atau sunnah, buhan jahiliyah ni kada tahu nganunya, nah, makan tarus. Ayo, tapi zaman wahini bagus banar, urang nang kada Islam tu bagus banar wahini. Menghormati haja. Bilanya bulan puasa, tutupnya warung-warung makan. Tuh urang kafir. Ditutupnya warung makannya, kada bajualan. Bila malam hanyar dibukanya. Ni nang mahuluakan urang Islam saurang. Dasar bujur. Bilanya kada percaya, bajalan ka jalan tol tuh. Berapa puluh buah pintol di situ. Jam 5 sudah mancucuk. Adakah nang bajalan ka jalan tol nih? Ini buhan nang anum-anumnya haja. Ayo pian. Urang kafir haja mahormati, urang Islam nang ianya mahuluakan pulang. Ujar urang kafir, amun urang Islam mahuluakan, buat apa kami tutup warung? Baik buka haran ai. Pas dibukanya. Gara-gara nang buhan Islam saurang nih nang maulah daur nih. Hah. Ayo, tasarah haja, hari Jumat silakan, bilanya urang hari raya, bila hari Sabtu silakan. Nang tukang baca pang, nang tukang baca tasarah ulun ai pabila-pabila kah. Ayo. Ulun umpat nang buhan pamarintah haja nah. Siapa katua, siapa nang anunya tuh siapa? Menteri agamanya siapa? Menteri agama kada wani mamutusakan amun kada sidang isbat sudah habis, kada wani mamutusakan dulu. Amun sudah blak, sudah habis, ujar menteri agama kayapa? Sudah beres. Kayapa jua kasimpulannya? Ini, ini, ini. Yakinlah sudah? Sudah. Sudahlah basumpah? Sudah. Ayuha, diputusakan buhan pamarintah. Iya, sudah. Diputusakannya oleh menteri agama. Menteri agama ni mahadang urang sidang isbat jua ni dahulu. Kada sambarang umumakan. Ujung tapak urang di muha banar. Pinda batampai-tampai anu bawa makan di luar itu nang ianya nang jadi masalah batampai-tampai. Pinda nang piragah-piragah nitu tuh jangan, kasian urang nitu tuh. Bilanya handak hari Jumahat, handak bawa makan di rumah haja. Ayo ha situ, sabalik kah makan situ, kada jadi masalah. Nah. Dan lagi yang ketiga, surga itu rindu kepada wal mut'imil ji'an, orang yang senantiasa memberi makan kepada orang yang lapar. Ini pas banar bulan puasa, lapar kada? Lapar, pas mambukaakan nih. Sunat hukumnya di bulan puasa mambukakan urang lain dengan syarat sampai waktu nang sudah ditentukan. Ini kada mambukaakan di urang jam 11, mambukaakan jua ngarannya. Tapi kada sampai batasnya. Nang sampai batasnya bila inya jam 6, nih jam 6 liwat berapa masih tuh. Babunyi sudah sarina, nih tuh ngaran sampai waktunya sudah. Itu syaratnya sampai waktunya. Ini mambukaakan, mambukaakan kada sampai waktunya. Nah, adakah sudah mambukaakan di urang nih? Binian ada jua kah batagih anu laki? Abahnya kita mambukaakan di urang. Nah, sungguh luar biasa amal ibadah. Tuh sedekah jua tuh. Makanya di bulan puasa Rasulullah menyuruh supaya memperbanyak bersedekah. Rasulullah Di bulan puasa banyak sidin mengerjakan sedekah. Kalu pang mambukaakan di urang haja sedekah tu kada, wadai bingka sanganu tu sedekah jua. Berapa bingka kantang tu berapa? 15 kah 30? Ah, iya jua gitu tuh. Merasa kalarangan, ruti hambar setulur. Tamakan aja kalo, nah. Jangan tapi dipahawai pian. Barangkali nang halus inilah sedekah nang halus, nang menimbulkan ibadahnya lebih besar daripada nang banyak. Inya nang halus nih, nang ikhlas banar bababari. Artinya nang sadikit, nang ikhlas banar. Amun nang banyak tu bapikir pian bababari tuh. Coba buat cicilingan harga 100 ribu, coba bapikir tuh. Adakah nang mambuati 100 ribu? Hah? Bapikir tuh. Tapi amun nang 2000, 5000, kada bapikir-pikiran. 30 ribu bapikir jua masih. Hah? Malihat kawan maisi di higa 5000. Mambuat saurang 100 ribu. Himung. Ha. Dah, nah ini 5 ribuannya. Aku 100 ribu. Nah. Kaya apa nih tah? Inya bujur 5000 tapi ikhlas banar. Nih, ini 100 ribu tapi tidak mahina di urang. Ayo dibandingakan pahalanya banyak nang mana? Amunnya beninilaian lah. Kan, makanya kalau kita sedekah, apabila sedikit, jangan tapi diperenteng. Barangkali nang sedikit inilah nang menimbulkan amal ibadahnya luar biasa pahalanya. Jangan diulah gampang-gampang itu. Nah. Bukaakan di urang. 50 urang nang dibukaakan, ayo pian kada gampang-gampang, 50 urang. Satu kali suapan aja tuh, memberi makan orang nang lapar. Kita puasa lapar kada? Lapar. Nah, satu kali suapan memberi orang yang lapar, maka diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala pahala seperti Gunung Uhud. Satu kali suapan. Makanya bila mangauti itu banyak-banyak nasinya. Jubung. Tahu jua kah jubung? Lawan pulang bepasan lah, jangan terlalu banyak menyuap lah, jarijinya lah halus-halus saja lah, supaya banyak suapan. Disuruh tiga jari menyuap nah. Ayo, ada orang mahir nang lima jari beganggam, nang mahir besumpal membuat. Ini tiga jari disuruh supaya sedikit-sedikit aja, jadi racap sesuapan banyak. Nang dikikiraakan 10 suapan jadi 20 suapan, maka satu kali suapan diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala pahala seperti Gunung Uhud. Jara orang kasaruan di situ, no. Ayo pian. Memberi makan orang nang lapar tu haja tuh ganal banar kalau pahalanya nitu tuh. Apabila kita senang memberi makan kepada orang yang lapar, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberi ia rezeki yang banyak. Nah, ini nih. Ayo, siapa nang rancak memberi makan di urang nih? Murah rezeki pian. Amun daerah sini ada jua kah nang memberi makan urang tiap Jumat turun pada masjid? Baturun masjid ka rumahan. Ada nang kada bacaan napa-napa, badudukan, takumpul urangnya basurung makanan. Tapi nang bagusnya baik bacaan doa salamat, iya kalo. Nah, bagus banar sadakah nih. Ada jua kah? Nah. Ayo, siapa ada nang manjamin lah? Subuh Jumat kaina nah, sadiakan nasi bungkus. Jadi siapa nang sambahyang Jumat di sini dapat nasi bungkus. Jangan masjid aja nang manyadiakan. Ayo lah. Nah. Dan lagi kata Rasulullah, barang siapa orang itu memberi makan kepada orang yang lapar, maka ia, apabila ia mati, maka orang itu tidak dihisab oleh Allah. Ayo pian. Ini gawiannya nih, nang masuk surga tidak tanpa hisab lah. Kada kanyanyamanan kana hisab nih tuh lah. Prosesnya apa lawas? Ujar Allah Ta'ala, "Eh, Pulan bin Pulan, ikam hidup di dalam dunia berapa puluh tahun?" Ujar si hamba, "Ya Allah, Engkau Maha Mengetahui. Ujar Allah Ta'ala, aku handak minta jawaban ikam. Nih, iya am. Ulun hidup di dalam dunia kurang lebih umur ulun 80 tahun. Nah, lalu ujar Allah Ta'ala, selama engkau hidup 80 tahun, apakah engkau mengerja kewajiban yang aku wajibkan? Inggih, ulun manggawi. Nang kaya apa ikam manggawinya? Sambahyang. Sambahyangnya nang kaya apa? Kaini, kaini, kaini. Nah, menutup aurat. Nah, lalu ujar Allah Ta'ala, ikam sambahyang menutup aurat, pakai apa menutupnya? Dijawab, pakai baju, pakai kain. Nah, lalu ujar Allah Ta'ala, ikam dapat baju, dapat kain, hasilnya datang di mana? Ulun bagawi. Ini, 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 ini. Nah, panjang prosesnya pian. Coba mun orang nang kada tanpa hisab itu tuh. Ujar Allah Ta'ala, "Hei, Pulan bin Pulan, masuk ikam ke surga kok." Nah, apalagi? Nah, nih gawian amaliyahnya nih. Bila inya handak masuk surga tidak tanpa hisab, memberi makan orang yang lapar. Nih kesempatan masih puasa nih. Ganal banar pian pahalanya. Memberi makan orang nang lapar di luar bulan puasa, ganal pahalanya. Di bulan puasa lebih ganal lagi. Nah. Uma ja asa handak jua aku ja. Bagus ai itu tah. Dan lagi apabila seseorang ini senang hatinya memberi makan kepada orang yang lapar, maka para orang-orang soleh, buhan para wali-wali cinta kepadanya. Ayo pian. Siapa nang handak dicintai oleh orang-orang soleh, siapa nang handak dicintai oleh buhan para wali-wali, katuju memberi makan kepada orang nang lapar. Kenapa? Karena sifat orang soleh, sifat buhan para wali-wali kada mau pamalar, katuju memberi makan orang lain. Ini wali melihat sejenis nang kaya itu. Ujar wali, tu gawian buhan kami, sanang banar wali melihat. Bah, pian mun wali itu kada pamalar. Datang ka rumah si wali, bepadah, "Wahai wali Allah, ulun datang ka sini handak minta baju pian." Pilih ja wali handak baju nang mana. Nah, asa jangan handak minta bini sidin haja. Ini datang bepadah handak minta bini sidin. Ah. Ayo. Kada pamalar, buhan orang-orang soleh tu kada pamalar. Nah. Apalagi umpamanya memberi makan kepada orang nang menuntut ilmu. Orang ada menuntut ilmu, sakulah di pesantren kah, atau tulak istiqamah ke majlis taklim, nah, ke situ kamari tulak. Ada nah katuju orang ni memberi sejenis nang kaitu makanan. Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberi kepada anaknya menjadi anak yang soleh nantinya. Nang katuju memberi makannya di orang dah. Ayo pian. Nah. Itu keistimewaannya orang nang memberi makan ni, itu tuh. Dan lagi apabila kita senang memberi makan kepada orang yang lapar, maka Allah tidak mematikan seseorang tadi sebelum berjumpa dengan Rasulullah. Nih gawian orang nang handak badapat lawan Rasulullah, baik itu di mimpi atau yaqzatan, katuju memberi makan kepada orang nang lapar. Ini kada, urang hanyar inggat halaman sudah manutup ka lawang. Kancing-kancing lawang nasi tu katuju nang bapipinta nitu urangnya. Tu baras sudah antuk nang saminggu tu inya maminta ja. Ha. Ayo. Asa ngalih kah gawiannya sejenis nang kaya ini handak badapat wan Rasulullah, ngalih kah kada kah? Nang katuju mambari makan urang nih, asa ngalih kada kah? Amun bagi nang sugih kada ngalih, nang banyak baduit. Amun nang bagi kita-kita nih, uma bapikir pang dahulu leh. Kada usah sakali bambari makani urang nang banyak, 100, 200, kada usah sejenis nang kaya itu. Batiga, badua, iya am tu sudah nukarakan nasi bungkus. Apalagi anak yatim pang nang diberi makani, bagus banar nitu tuh. Urang bahari tu nah, kada madai lawan amaliyahnya. Kada sesuai sakalinya badapat lawan Rasulullah. Ditakuni napa gawian matinya kawa bamimpian lawan Rasulullah. Bahkan yaqzatan nang kada bamimpian lagi napa gawiannya, napa amaliyahnya. Dijawab ulih urang tadi katuju mambari makani urang nang lapar. Nah. Nah, rupanya urang baduit jua leh. Kan urang baduit mau jua tamimpi lawan Nabi, jangan disangka kada mau, tapi bisa manggunaakan hartanya. Dan lagi apabila seseorang itu mengerjakan atau memberi makan kepada orang yang lapar, maka orang ini mati dalam keadaan husnul khatimah, kada diraguakan lagi. Masa kabaratan dia memberi makan duit, banu duitnya kada ada, dia kaya apa aja. Supaya mati dalam keadaan husnul khatimah tu nah, dia selain pada itu adakah lagi? Ada, pian bilanya handak nang masih nang dibaca subuh nitu tah, nang apa? Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya, itu tuh dibaca. Nang masih nang baadzan sebelum kamat ada kalo nang ya Allah biha, ya Allah biha tuh. Nah, iringi, ini kada unggut-unggut nang kisah paham di maknanya tuh nah, unggut-unggut sakali mangantuk wara. Kan? Umpat jua kah babinian mairingi mambaca nitu tuh? Umpat jua kah? Kada umpat leh. Napa diulah pian? Kaistimewaan tuh urang nang mambaca nitu tuh. Kaistimewaan-nya apabila kita mambaca nang, tapi mulai la ilaha illa anta ya hayyu ya qayyum tarus sampai nang ya Allahu biha tuh sampai habis. Bila inya kita mambaca sejenis nang kaya itu, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak bakalan mamfakirakan inya sampai tujuh katurunan. Kada mau fakir cucu buyut pian. Handakkah anak jadi fakir? Kada handak kalo? Nih gawiannya nih tiap subuh pang. Jangan subuh bulan puasa aja. Nih kena nih, imbah habis puasa nih, lingai masjid. Kamanaan urangnya? Lagi binian loh, pinda hibak. Mulai awal sampai ini pinda hibak nih. Tapi kena imbah habis bulan Ramadan, ayo hibak kah kada kah? Kami di rumah haja aja. Bagus ai amunnya tagawi. Mun di rumah baru jam 6 nya tagawi. Kan. Ya boleh. Nah, itu nang katiga. Dan yang terakhir, yang keempat, surga itu rindu kepada orang yang berpuasa di bulan Ramadan. Wa ta'imina fi syahri Ramadan. Nah, ini kita puasa berataan kalo. Bujur-bujur ai kita puasa, iya kalo, beberapa hari lagi nih. Nah, kita jaga puasa kita supaya sempurna. Bilanya sempurna, itu nang bagusnya. Jangan pinda asa pupuasaan. Nang pinda pupuasaan tuh, iya, bila manahan makan, manahan napa, minuman masuk ke dalam, iya, itu tuh pupuasaan masih. Nang iyanya jaga pembatal-pembatal nitu, pahalanya nitu tuh. Manggibah diurang dijaga, manyambati diurang jangan, maadu domba urang jangan di bulan puasa tuh jaga jua. Jangan manjaga supaya makanan jangan masuk ka muntung, supaya minuman jangan masuk ka muntung, itu hanya nang dijaga. Banyak lagi nang dijaga, manggibah diurang tuh dijaga itu jangan. Kita kabanyakannya nang sejenis nang kaya itu nang kada tajaga. Nah, pas jua ai. Imbah mati kaina, plak, mati. Maka bisa banar batagih anu Allah. Ya Allah, mana amal ibadah ulun puasa, ya Allah? Ujar Allah Ta'ala, habis ikam, kadada baamal ibadah ikam. Kenapa, ya Allah? Amal ibadah ikam waktu ikam puasa di dalam dunia, ikam rancak manyambati diurang. Bila inya manyambati diurang, amal ibadah puasa pahalanya kada aku terima. Hah? Ayo, gara-gara muntung haja tuh. Nang urang nang bujur-bujur puasa tu dijaga berataan nang bun syarat-syaratnya, pembatal-pembatalnya, rukun-rukunnya, nang sunah-sunahnya tu dijaga jua. Kalau perlu sunah-sunah puasa nitu nah gawi siang-siangnya tu nah puasa kalau toh. Nah, gawi sunahnya. Napa nang sunah waktu di bulan puasa? Membaca Quran. Nah, tu sunat nitu tuh. Kalu pang malam aja tadarusan, siang tuh dibaca. Ini malam leh, mbah siang kada dibaca, orang siang malam. Kalau perlu tuh keduanya siang malam dibaca. Nah, ini surga itu rindu kepada orang yang berpuasa di bulan Ramadan. Dan lagi surga itu rindu kepada orang yang melaksanakan puasa di bulan Ramadan. Apabila orang ini puasa di bulan Ramadan, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menguatkan keimanannya dan ketakwaannya. Kada bakalan orang tu kuat agamanya, kada bakalan orang tu kuat keimanannya, amun orang ini meninggalkan puasa di bulan Ramadan. La'allakum tattaqun. Supaya inya bisa takwa kepada Allah. Ada kalau ayatnya nang terakhir tuh. Apa fungsinya orang berpuasa di bulan Ramadan? Supaya inya bisa bertakwa kepada Allah. Orang nang kada mengerja puasa di bulan Ramadan, kada kawa takwa kepada Allah. Ini nih. Nah, di hujung ayat itu tuh. Nah, jadi bila inya kita handak takwa kepada Allah, keimanan kita kuat, nah, yakni puasa di bulan Ramadan. Dan lagi apabila kita puasa di bulan Ramadan, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan mengampuni dosa-dosa kita. Tuh, nah, itu tuh sudah penjelasan nang apa, nang pamulaan itu tuh. Sudah jua nih tuh. Dan lagi, apabila orang itu berpuasa di bulan Ramadan, coba kita pikirakan aja lah. Allah akan membukakan hatinya untuk beribadah. Kita rasaakan ai, bujur jua kah? Allah akan membukakan hati seseorang apabila ia mengerja puasa di bulan Ramadan. Puasaan, isuk puasaan, wah. Malam tuh aja tuh sudah dibuka oleh Allah Ta'ala hatinya. Ya nang hibak langgar, hibak masjid, sampai ke halaman langgar-langgar tuh besarubung. Tuh masjid besarubung tuh sagan apa? Manusia nu sagan tarawih kah? Tarawihan kah? Raya nih, mak sungsungnya. Hari Jumat kah? Ayo pian. Kenapa orang mengerja taat ini begairah? Tadarus Al-Quran di malam puasa. Mengerja sambiang sunat tarawih, cangkal banar. Kenapa? Karena inya berpuasa di bulan Ramadan. Coba pian, sudah ampih bulan puasa, coba rasakan lah. Kaya apa sudah ampih bulan puasa? Nang mahir rancak turun subuh di masjid, coba kan rasaakan nah. Sudah ampih di bulan puasa, rasaakan. Bidaakan rasanya. Mana hati ni asa senangnya manggawi, bagairah kadanya di bulan puasa lawan nang kada di bulan puasa, mana gairahnya tuh? Pasti bagairah di bulan puasa. Kenapa? Allah Subhanahu wa Ta'ala membukakan hati seseorang ingin mengerja ibadah, ingin mengerja taat kepada Allah apabila ia mengerja puasa di bulan Ramadan. Ini keistimewaannya. Tapi aku ja asa kada tapi bagairah, ha? Puasa-puasa aku ikam ini sampai wayah ini lah puasa tarus. Tapi kenapa aku bilanya tarawih asa mangulir? Pina mangulir. Pada puasa. Pasti ada nang konslet nih tuh. Selidiki satu demi satu pasti terdapat. Bujuran tuh. Bilanya sudah buka aja, sampai maghrib aja kulir ikam ja aku. Nah, periksa dahulu, pasti ada nang salah atau di mana kah konsletnya tuh. Nah, kada mau pasti ada salah. Periksa. Apa ikam bukanya ti kaya apa garang dulu? Aku bukanya ikam makan tiga piring ya. Minumnya pang, minumnya aku bermacam-macam. Teh es nang satu galas nang ukuran salitar. Es nyiur, es nyiur dua cangkir. Kada sagana-gana cangkir nang maulah teh tu haja. Ayo pian. Nah, balum lagi is buah samangkuk. Kaya apa handak kada talingkun? Timbul kulir. Kan? Napa ujar bini, kada sambahyang kah lagi? Balum lagi nah. Handak napa aja? Mencari karabahan lah, handak merataakan parut. Parut sudah rata, handak digulung kah pulang? Parut mau kalu rata. Kaitu-kaitu pang sudah parut. Di dalam kitab ada disebutkan, di dalam kitab ilmu tasawuf ada, di dalam kitab Penerang Bagi Hati ada. Itu apabila urang makan bakanyang-kanyang, itu akan menimbulkan kulir beribadah. Bujuran tuh. Kada percaya, buktiakan kena buka nih. Buktiakan. Kada sampai banyak, lima piring aja pian makan. Buktiakan aja. Kalu kena ujar ulun berdusta. Nah, bujuran tuh. Nah, nang ampat macam inilah surga itu rindu kepada seseorang. Jadi, apabila kita manggawi nang ampat macam, nang pertama yaitu talil Quran, orang yang senantiasa membaca Al-Quran. Yang kedua, wahafizil lisan, yaitu orang yang senantiasa menjaga lidahnya. Dan yang ketiga, wa mut'imil ji'an, orang yang senantiasa memberi makan kepada orang yang lapar. Dan yang keempat, wa ta'imina fi syahri Ramadan, orang yang berpuasa di bulan Ramadan. Mudah-mudahan kita di sini manggawi nang ampat macam, mudah-mudahan surga rindu kepada kita. Amin, amin ya rabbal alamin. Nah, jadi sebelum ulun akhiri, ulun minta ridho, minta halal, minta ampun anu sampian. Selama ulun maisi di sini, mulai awal sampai subuh ini, ulun minta maaf. Dan lagi ulun akhiri, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Amin, amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka ridha wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما.